Sile tuchun zong ah sunglawi tein ka Macau CCF CCFM le CCFM CCFM Macau ka ti cang hnu kan cun CCF zong khan a rung tling i Macau kha ka vun chim hmasa i silo sawng Macau i CCF silo sile CCF Macau i Pathian mithiang hna hi hmun kha te ah kan i hawikomhnak tuzan hi tuchun hi hnu bik tling te kan i hawikomh si lai i zan ah khan cun minung tlawm deuh nan van ra kho te lai kan rian ruangah. Kan i zong Pathian nih lam a kan hruai caan kan ngeihmi chung te ah a bia chimnak in le hawikomhnak in caan kan hmanmi le Bawipa nih lam a kan hruaimi kongah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha kan i lawmhnak hmasa bik ah vun chim ka duh i lam a kan hruaitu kan cungah dawtnak le upatnak he nan hoi nan kan hawikomhnak vialte hi kan nu zong nih tete khan cang bantukin Bawipa ruangah si kan i phu tiah zeitik hmanh ah kan ruat lo. Hi an ti awk a si timi thinlung put pakhat hmanh kan ngei lo. An kan dawt hi Bawipa an dawt ca a si i an dawtmi Bawipa tu nih a sunparnak le nan upatnak a kan hrawmh tiah kan ruah i hmasa bik ah nanmah sinnak nakin Bawipa sin tu ah lawmhnak bia kan chim i kan i lawm i nannih tu hi Pathian nih an hmanmi hna a mithiang nan si ti hi lunglawmhnak tawite vun chim ka duhmi a si. Tu hi suimilam pathum si rua te ka zumh i zanlei suimilam pathum si khika zawn i kan suimilam kha ka vun zoh pah lai i suimilam pathum si hmuhsung ton har kan si caah Pathian bia tu ah rianrang tein Pathian bia ngaihnak in i hawikomh ding ah sawm kan duh hna. Kan hnulei Bawipa ni ah khan Pathian bia ka chimmi kha nan cing ti lai lo nain record tuah a si caah na vun cin ṭhan khawh nakhnga ding ca na vun ngeih te ṭheo lai tiah ka zumh i nai manh tikah kan hnulei Pathian bia kan chimmi cu true worship biaknak Pathian biak kan timi zeidah a si ti kha Genesis 22 chung khan kan hrawmh hna i tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duh ṭhanmi hna cu Rom dal hra chungin si lai i Bible ai kenmi a si lo sile phone chungin Pathian bia zoh awk a ṭhami na rak si a si siah cun kan phone i Bible ummi siseh cun cauk i ai kenmi kan si ahcun Pathian bia i hrawmṭi ding ah sawm kan duh hna i Rom dal hra chung khan Pathian bia kan zoh hna lai. I Rom dal hra caang khatnak in khuimaw caang hlei suihnak tiang a si caah a sau nawn pi khi si. Bible kan ngeih dih ko caah rel lo tu khan ka chim pah tu khan ka vun rel lai. Rom dal hra chungin tuchun Pathian kan biaknak le thangṭhatnak i Pathian bia hrawmh ding i a tlang i tar ka duhmi cu The heart beats a Paul tiah a tlangtar ka duh i The heart beats a Paul ti sullam cu a si cun Paul i a lungtor ti khi literally ka leh siah cun Paul a lungtor ti khi chim ka duhmi si. Paul lungtor ka ti tikah the heart beats a Paul ka ti tikah Paul lungtor ka ti tikah Paul hnalungkhung kha ka chim duhmi si. I Paul hnalungkhung ka ti tikah a chim duhmi cu kan hnalung cu khung dih cio ko kan hnalung kha tin i tawng lo duk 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 a tor dih cio ko sinain the heart speaks of Paul ka ti tikah Paul i a lungtor kha ka chim duhmi si loin Paul nih a ruahmi vialte lak i a lungre a theih cemmi ti khi ka chim duhmi si. Paul nih a thinlung ah fakpi na ruahmi le Paul nih a saherh bik cemmi tinak caah khin the heart speaks of Paul te ka tinak a ruang a si. Paul nih a nun hnawhchanmi Paul na lung kha tin a tor tikah tahchunhnak ah thaizing ah piahtana ngei ding, thaizing ah zung kal ding kan si siah cun nawlngeitu cozah pakhat nih thaizing suimilam pakua office ah zung ah rak ra a kan ti siah cun a ruang thei lo bak in an kan auh si cun kan lungre kha thei zan khuadei te kha duk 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 te khan khua kan ruat. Khua ruat in zeidah a si hnga? Thaizing zung an ka auhmi hi zeidah ka palhnak um hnga tiah lungre thei khan zan khuadei te kha ka hnalung kha a tor le mah kha heartbeats ka ti duhmi cu si. Cu bantuk cun Paul nih hin a nun lio caan ah zei hi dah a lung a tor lo cem mi si. Chunzan it tlawn a ruah cemmi, a sia a herh cemmi hi zeidah a si ti khi fianternak ca Paul the heartbeats the heartbeats of Paul tiah ka ti nak si. Paul lungtor ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. I a background tampi chim ti lo khan ka relmi kan i thimmi Bible te chungah khan ka lut colh lai. A tlangtar ka vun hrilhfiah duh si ahcun nihin ah hin fanu fapa a ngeimi zeimawzat nan um. Cun a tam deuh hi cu fanu fapa a ngeimi nak nakin fanu dirhmun in le fapa dirhmun a dirmi tampi nan um. I nannih cu nungak tlangval nan si tikah ramdang ah kuli nan ra lek tikah hin nan lungtor hi zeidah si hnga ti khi ka ruat ve tawn. Zei hi dah nan lungre theih cemmi rian in nan ṭuan rian nan ṭuan in nan ṭin tikah nan kut kha nan cal ah nan chuan i silo sile nan phone kha nan tlai khua nan ruah tikah what is your heartbeat zeidah na hnalungkhung nih hin lungre thei tein na ruahmi na ih hlan i lungre thei tein na ruahmi kha zeidah a si hnga ti khi hal kan duhmi hna si a si e. Nan kumkhua nih a ngeih caah cheu cu tlangval zong si kho men. Laitlang i ka chiahmi ka tlangval pa hi tesa a ngei hnga ma ngei lo a ka hleng hnga maw? Ca vun ka kuat ahcun nangmah lawnglawng a ti nain keimah pinah hin pa zeizet dah a kan chiah hnga i am I the chosen one? Keimah hi a thimmi cu ka si hnga maw? Asilo sile a ya nih a ka chiahmi hoi ka si hnga maw ti zong kha na heartbeat zong a si kho men. Silo sile ral a vung thawh tikah e kan khua bom a puak si kaw ka nu le ka pa kha an him hnga maw na lungre a thei kho men ma kha na heartbeat cu si. Cun a cheu cu fanu le fapa tete inn lei ah tantakmi zong nan um. Na fanu fangkhat inn lei na tantak, na fapa fangkhat inn lei na tantak, na fale pahnih kha inn lei na tantak hna. Nang kha rian na ra ṭuan i na pum cu kaan um nain na thinlung vialte kha inn lei ah aw ka fapa te kha zeidah a tuah hnga? Cycle rak ka cawkpiak a ti cycle ka hei cawkpiakmi kha nungak hoi a pherh in tlang kip a cul la maw tiah mak kha na fapa kong ah khan na thinlung kha a tor mak kha heartbeats kan ti duhmi cu si. Cun na fanu te kha Hakha lei siang na kai tar i tang riat tang kua sia nungak bang cang thil an cah phone an cah cawkpiak lo ale na siaherh tung na hei cawkpiak tikah tlangval a ngei in a vaivuan hnga maw phone chung khan zeizong vialte hmuh khawh dih si caah a nu kei zong hi ka han phone ka rak zoh ve pengmi hi makha bantuk khan ka fanu hoi si ve sual hnga maw tiah na fanu kong ah khan chun zan in na lung a tormi kha heartbeats of Paul te ka ti duhmi cu si. Biadang in ka chim siah cun zeidah na sia a herh bik cemmi si ti zong khin chim khawh si. Paul nih hin a nun chungah zei hi dah a sia a herh bik cemmi si inn le lo maw si nupi le fale maw si zei hi dah Paul lungtor nih hin a ruah cemmi le ai ṭhihpimi ai nunpimi a sia herh bik cemmi hi zeidah a si hnga ti khi tuchun ah tlangtar ka duh i cu tlangtar tangah cun Pathian bia zeimawzat i hrawm dingah sawm kan duh hna i na Bible ca kha na vun zoh hmanh lai i Rom dal hranak na rel siah cun Paul nih ka u le ka nau hna tiah ti ka u le ka nau hna tiah timi hi mi zeidah an si tiah cun Rom khua ummi piangthar paohpaoh kha ka u le ka nau tiah timi an si. Sorry, a chuahpi thisa lei in a chuahpi Israel mi kha si loin Rom khua ummi Jew an si ah Gentile an si ah piangthar paohpaoh kha unau tiah a auhmi hna an si. Pathian dawtnak kan vun theih hin zei bantuk miphun holh kan hman zongah thlarau pakhat kan co cang hnu ahcun Bawipa nih a innchungkhar khal ah unau a kan fonh ti hi kei cu a fiang bakmi tampi lak a fiangmi pakhat ka si caah miphun thleidannak hi cu biatak nih cun a ka lakpiak dih i holh thleidannak vialte a ka lakpiak dih. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Keimah hi ai ve ka si i khuafa tein a chuakmi ka si. Ai ve zong hi ka caah a true special an si lo. Kan khuami vialte zong ka caah hin special minung an si lo. A hlei zong in ka dawh hlei hna lo. Cun ka chuahpi ka unau zong hi A hlei khin ka daw hlei hna lo. Ka unau bak i ka ruahmi hna cu Khrih ah ka unau hi unau diktak ah ka chiahmi cu an si. A caan ahcun na luan deuh ee vawlei kan um chung cu na ti lai nain ka luan le luan lo cu ka hngal lo. Baibal nih a ka cawnpiakmi cu Khrih ah piangtharmi paohpaoh cu unau kan si tiah ti caah piangthar paohpaoh hi unau in ka hmuh hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu unau ram thlarau a comi vialte unau ah kan ser timi ka fian tikah holh zei holh na holh zongah zei miphun na si zongah zei bantuk background na ngei zongah na piangthar bak ahcun ka u ti auh hi ka hmang ngai. Kei keimah nak upa deuhdeuh paohpaoh hi ka u tiah ka auh hna. Kan nu zong nih hin zeiti auh dah na duh bik tiah ka ti. Ucung tiah ka ti. Ucung ti na ka auhmi hi ka duh tuk te. Kei tu nih cun ka dawt te tiah ka auh i anih nih khan ucung a ka ti. Thlen piak na duh maw a ka ti. Ka duh lo ma ka ti kha a za ko tiah ka ti. Ucung a ka ti ka duh tuk khi khi ka di a riam ngai. I kan Khrihfabu ah keimah nak upa deuhdeuh paoh hi ka u tiah ka ti dih hna. Ka u, ka u an nih pa, ka u an nih nu ka ti. A caan ahcun keimah nak ngakchia deuh nak hi ka u ti ka duh tuk nak khin keimah nak ngakchia deuh nak hin ka u ka ti hna i ya nangmah nak in maw tiah ka van kum kan vun i hal tikah kum nga ka nau mi nak hi ka u ka ti hna. Khakha kai noter tuk khi si loin ka u timi kha ka uar tuk caah a si. Zeiruangah ka u tiah ka ti hna ti cun unau bak kan si caah khan a si. Zeitin dah kan i unau ning cu si ti cun khuakhat zong kan si ṭung lo, tlang khat zong kan si ṭung lo, peng khat zong kan si ṭung lo tiah na ka ti lai nain unau kan sinak cu a bia le thlarau ah khan Pathian nih a unau ah Pathian innchungkhar ah unau ah a ser tharmi kan si caah a piangtharmi paohpaoh hi keimah nak upa deuh hi ka u tiah ka ti hna. Keimah nak a ngakchia deuh tu hi ka nau ti cun ka ti hna lo. Zeicahtiah cun Hakha holh ah hin ka nau ti hi nek he khin ai lo. Ka nau na ti ahcun Hakha nih ka nau an in ti ahcun an in thongh colh lai. Hakha ka nau ti cu hi zei rel lonak biafang deuh khi a lawh caah inn i na nau ti le ka nau ti khi cai dawh nan inn lak dai chawn ah ka nau an in ti cu nek bak si makhan cun vanchiat ah cun pho bek khawh khi si. Cucaah cun Hakha le ka nau ti hi a ṭha lo ngai in keimah nih ka hmuh ning si. An aw chuah kha van zaw ka nau an ti. Zuri zuri nih ka nau ti an taktak fawn. Cucaah ka u ti hi cu upatnak a si nain ka nau ti hi neknak in an hmanmi si caah zumtu ka unau kha ka nau tiah ka au hna lo. Amen. Cucaah cun zeidah Paul nih a vun langhter cun ka u le ka nau hna timi hi Jew pawl kha chim duhmi si loin Jew pawl zong nih an rak nautat tukmi hna Gentile an hung pianthar tikah ka u le ka nau hna tiah a timi a si. Pathian minung hna nang zong na pianthar a si siah cun zei peng, zei tlang, zei holh na hman zongah unau kan si dih ti hi Laimi vialte nih biatak ah kan nun i fun hna usih ti hi thazaang pek kan duh taktak hna. Tuling kan ram thlen lio hna hin kan fale kan mino hruaitu a cang hnga dingmi hna nih hin mah biatak hi vun pem hna selaw zeitluk in dah a sunlawi hnga ti hi hi kan bia hmaisa vun chim ka duh i Paul nih Rom khuangmi ka u le ka nau vialte hna tiah kawhmi hna hi Jew he Gentile he piangthar pawl khan si. Cu ka u le ka nau hna tiah vun kawh dih hna nun a timi cu ka thinlung in ka duhmi le Pathian sin i thla ka cammi cu Israel mi hna hi khamhnak co ve hna seh ti ka duh he ti a hei chawnhmi hna kha Jew he Gentile mi he khamhnak a comi miphun cawh piangthar pawl kha ka u le ka nau hna tiah ti hna a hei kawh dih hna khan ka lungtor le ka siaherh tukmi cu thisan ka unau a simi Israel mi hna hi khamhnak co ve hna seh ti hi ka lungtor ka heartbeat cu zei dah si tiah cun ka miphun ka hawile hna nih hin khamhnak co ve hna seh ti ka duh ee ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Paul lungtor cu inn le lo caah lung a tor lo. Amah kong le innchungkhar khar caah lung a tor lo. A lungtor hi ho ca dah si tiah cun a miphun nih khamhnak an hmuh khawhnak hnga ding caah a si. Cu a lungtor cu a miphun nih khamhnak an hmuh khawhnak hnga ding caah a lung a tor bantukin a lungtor a siaherhnak vialte kha thlacamnak in Bawipa hmai ah a bung ti hi tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Kei zong Pathian nih Kan nupa Pathian nih thluachuah a kan pek i fanu pathum le fapa pahnih a kan pek i kan fale caah kan lungtor kan siaherhnak a ngan cemmi hi zeidang vialte nakin khamhnak co hna seh ti hi kan fale caah kan lungtor a pakhatnak a si. Cathiam zong hi a biapi tuk ah kan chia lo kan nih innchungkhar khar cu. Ca zong hi a biapi ko nain a biapi bik ah kan chia lo. Cun rum le ngei zong kha a biapi tuk ve ko nain a biapi bik ah kan chia lo. Mui le sam le minthan zong kha a biapi tuk ve ko nain biapi bik ah kan chia lo. A biapi bik ah kan chiami cu kan fale hi piangthar dih hna seh ti lawnglawng hi kan ser bikmi a si. Kan thlacamnak zong a si bantukin kan fale hi minung pali an pali ning tein an piangthar cang. Ngakchia bik tu hi cu kum ruk a si caah khi zu le zawng bantukin ṭhutnak cungah per a peh lio khi si. A zeitik man khan Pathian bia chim awk ṭha phun deuh khi si lo caah ngakchia bik lawnglawng a piangthar rih lo. A dang pali cu an piangthar dih cang. Cucu kannih an nu le an pa kan lungtor cu kan fale hi piangthar dih hna seh ti kha si. A biapi bik cemmi cu kan miphun, kan innchungkhar khar, kan fale vialte piangthar dih hna seh ti hi kan lungtor, na lungtor a si ve maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna. Moses thlacamnak ka thinlung a chuak tukmi cu Moses hi tukforhnak nganpi a tong i cu tukforhnak nganpi a ton lio caan ah cun a miphun pawl kha an tlu an tawl i Pathian nih Moses hlan ah hodah rak thim cang ti cun Abraham a thim cang. Abraham a thim i Abraham nih cun miphun cu vun hrinsor hna i makha Abraham tefa pawl lakah cun Moses cu ai tel ve. A hruai hna i lampi ah tesa an pho lengmang i cu tesa an pho lio Pathian nih caan ṭha pek i Moses na miphun vialte hi ka thah dih hna lai i miphun dang ka ser hna lai tiah a ti. A caan a rem tukmi cu Pathian nih Abraham a rak thim i a hrinsormi miphun vialte kha ka hrawh dih hna lai. Biadang ka chim set cun nangmah chung a chuakmi ci ruang tu kha miphun dang ah ka ser hna lai. Abraham nih a sermi vialte hna hi ka thah dih hna lai i nangmah ci ruang tu hi miphun dang ka ser lai ti khi si. Moses na timi cu Bawipa hi miphun na thah dih hna nak cha cun keimah tu hi nunnak cauk chung i ka min na ṭialnak khan rak ka hlohpiak ko law tiah a ti. Amen. Pathian minung hna lungput a mak ning cu mi mi vialte an nawl ngeih lo ruang in na thah dih hna nak cha cun keimah tu hi ka that hmasa law tiah Moses nih Jehovah sinah thla a cam. Elijah nih thla cam vemi cu Karmel tlang cungah Baal prophet pawl 450 he zuamcawhnak fakpi nan ngeih tikah thla cammi cu Bawipa zaangfahnak tin van khin meirun thla dih law hika biakṭheng hram i kan chiahmi sa vialte ti kan toihmi vialte hi run khang dih cikcek law cu na run khangh dihnak cun hi ka pawng i ummi zumlotu vialte nih hin Jehovah Pathian na si hi in thei hna seh ti. Elijah nih thla cammi hi amah caah si lo Bawipa na min hi an run in theih i hi zumlotu vialte nih hin Jehovah Pathian na si an in hngalh khawh nakhnga ding ca van in mei run thla law ka thlacamnak run ka let law ti. Elijah nih thla cammi hi amah sunparnak ca si loin mi vialte nih Jehovah Pathian lawnglawng Pathian a si an hngalh khawh nakhnga ding ca thla a cam. Nehemiah nih zeitindah thla cam ve te cun anih sal ram ah a kal i Babylon ram ah khan sal an kalpi hna i cu a hawile vialte sal rian an ṭuan lio ah Nehemiah hi a rian a ṭha kho taktak si. Anih rian ṭuanmi cu siangpahrang pa nih a din hnga dingmi a ei hnga dingmi vialte kha a rak tehpiak chungtu si. Mior khuaca le bang ahcun special si ding ti si hnga. Siangpahrang pa kha zu an pek a si ahcun siangpahrang pa nih a din hlan ah Nehemiah nih khan a din tak. A din tak hi thih si um um lo ti khan Nehemiah nih khan a san tak. A um lo hnu ah siangpahrang pa kha pek. San pek ni po siangpahrang pa nih sa ei dingmi kha amah nih ei tak. Buh ei tak dih, hang ei tak dih. An pekmi vialte kha Nehemiah kha ei ta hmasa dih. Cu tluk rian ṭha cu. A rian ṭha kho taktak. Kan nih pawl le bang hi ma cu rian cu kan pe hna selaw thakhat ah cun chem kan lo lai dai. A rian ṭha taktak. A hawi a miphun hawi hi sal rian an ṭuan i lung an hnuk, thing an phor phun nilin khual lakah rawlṭam tihal an um lio ah Nehemiah siangpahrang pa Nehemiah cu siangpahrang pa pawng te khan a ṭhu i ti an dinh lai poah ah kiak a din tak, rawl ai tak, rawl ti le siangpahrang pa le rawl lakkar ah rianṭuantu si. Cutluk cun siangpahrang pa nih ai bochan i a miphun nak hmanh khan dawkaw salram i a rami pa kha ai bochan deuh cu Jehovah zumtu a si caah a kalnak kip ah zumh awk tlak tein um. Anih cu nili na thei lo, khual a thei lo nain a lungtor hi zei si te cun Jerusalem kha a mitthlam khan hei cuan i ka miphun zeidah an lawh hnga? Pathian kan rak biak tawnnak Jerusalem kha zeidah lawh hnga? A hau vanpang kha zeidah lawh hnga ti Nehemiah lungtor hi zeidah si te cun a kaltakmi a miphun hawi ca a lung a tor. Thlacam i Bawipa ka thlacamnak hi ka lehpiak ko a ti. Rawl ei lo ti ding lo bak khan rawl ul in Jehovah Pathian hmai ah thla cam i siangpahrang pa a va ton i Jerusalem va kir tak i a rawkmi vialte va remh ṭhan ding ah hin kan request ko i kirnak nawl ka pe ta ko tiah ti. Thla a cam dih hnu siangpahrang pa chimhmi si caah siangpahrang pa nih a va kirter i a rawkmi vialte remhtu Pathian nih a hman. Nehemiah lungtor hi a miphun le Jehovah Pathian an rak biaknak temple a rawkmi sersiam ding hi Nehemiah lungtor le a thlacam a si. Paul lungtor le a thlacamnak cu ka miphun vialte nih khamhnak hmu hna selaw cu khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding ca Pathian hmaika thla ka cam peng ti a ti. Cucu Paul lungtor a si. Nang hi ta na lungtor zeidah a si ve ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Tuchun hika ka dir lai ah hin ka thinlung a ummi cu Paul hi hika Macau i ummi pumhnak an phungchim ve so zeidah chim hnga i zeidah Macau ummi vialte hna ca a saherhnak ngan bik a si hnga ti kha ka ruah tikah mei hi si ve ko lai tiah ka ruah caan hi cacang kai thimnak a si. Tuchun ah hin na piangthar mi taktak cang maw? Jesuh na ngei maw? Dawte kha voi khat biak na phak hi a za ti na ruat maw? Hla dawh te sak hi a za tiah na ruat maw? Na chuahka tein Khrihfa na si hi a za tiah na ruat maw? Bawipa he na nungmi pehtlaihnak taktak na ngei maw? Ka pa tiah na kawh ah hin ka fanu tiah thlarau aw in an leh na thei bal maw? Pathian he hin Jesuh he hin nan i um taktak maw? A nungmi pehtlaihnak na ngei maw? Na chungah Khrih cu thlarau in khua a sa taktak maw ti hi tuchun ah hal kan duhmi hna si. Pentecostal pawl nih tette an khan tikah kei cu ka chungah thlarau um tian ti cu ka chung thlarau umnak cu ka mang ah khan vanmi pathum nan ka hruai an ka zuanpi thluahmah tiah tette an khan. Oh, thlarau mi hi zan mang i vanmi he zuan khi si rua tiah kan ruah. Micheu nih Pentecostal tette khannak kan ngeih ṭhan i thlarau ka co le co lo cu ka fiang thei tuk ziang ti le hika hin a lut i zur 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 tiah lut i ka ke hua hi che tiah ti tikah e kha bantuk khan sa chet kan ngeih ve lo tikah thlarau ngei lo hna hin nei ruat ve sual maw? Thlarau na ngei taktak maw? A cheu nih tette an khan i thlarau ka vun co bak ah ka mitthli hi cawk lo bakin tiluan bakin a luang i an vun ti tikah na mitthli tiluan bantuk in a luan lo ve tikah thlarau co lo na nei ruat sual maw? Thlarau na co khawh nakhnga ding ca le thlarau na conak kong ah hin tette khaan awk zeital na ngei maw ngei lo ti hi tuzan ah tuchun ah hin thazaang pek in zuamcawh kan duhmi hna si. Nizan ti ni zan cawnnak ah khan bia ka hal tuah tiah ka ti hna i bia ka hnih thum an vun ka hal i bia an ka halmi cu nun nih an tonmi piahtana khi pakhat hmanh si lo khin Bible theih kauhnak tete pahnih thum khin vun ka hal i ka khuaruahnak vialte kha mah nih khan a ka thlen dih. Oh, Macau i fellowship i ummi zumtu hna hi pianthar taktak nak hin a pawngkam ah ai helmi nan si hnga maw ti kha nan biahalmi mekhun ka ruah te khin nan cungah lunghrinnak tampi ka ngei. Keimah tu hei palh ning law ka duh taktak. Cucaah cun tu chun ah tawh te nan i pum i biakinn chungah tein nan ṭhutmi hi ai dawh tuk. Keimah minung mithmuh ahcun nan i dawh dih. Piangthar nan lo tuk. Hla nan sak zongah hla nan sa i soi awk pakhat hmanh kan hmu hna lo keimah mithmuh ahcun nan i dawh nan kam a tling tuk. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ah tah a fanu in an co cangmi na si maw? Zei nih khan dah Jesuh he cun an tonter? Zeitik ah dah Jesuh he cun an i ton i zeitik caan te kha dah ka pianthar caan a si tiah chim awk na ngei maw? Na ngei lo dah ti hi zuamcawh kan duhmi si. Va a ngei cangmi nu kha bia va ruat chun law, aw ka u, nan pa he nan i tonnak ah zei chim awk na ngei maw tiah ti law, ka ngei lo a timi ahohmanh an um lai lo. Nan pa nan i duhnak zeitin nan i ton te ei duh lo pin ka liang na ka tlaih i kan men te zeitik hmanh ah nu nih an ti bal lai lo. Aw na pa he kan i umnak cu mu ciwi kan rak kal i hna kan rak rem i inn zo ringring hi si lo sile kan tlun lai ah khan kan kut kan tlai o i inn khah thei lo i inn tlai ringring i khami khan kan thok aw ti bantuk zatlan thoknak le i duhnak le i umnak tette khan awk um loin chungkhar a sermi nan um lai lo bantukin Jesuh he nan i umnak le nan i tonnak ah hin chim awk hngalh loin na ummi kha nan i ton deuh lo tu hoi a si sual maw? Nan i um lo pi hoi kha kan i um tiah nai ruat sual maw? Na nu le na pa Khrihfa nan si caah Khrihfa ka si ti hna i nai ruah ve ding hi ka sia a herh taktak. Tu chun i Bawipa na ca a lung a tormi hi khamhnak co loin a lanh ding hi Bawipa lungtor a si. Paul lungtor zong cu khamhnak na co lai lo ti hi a lungtor a si ti hi tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duh i Paul a lungtor cu a miphun ca i khamhnak co a si bantukin cu khamhnak an co khawh nakhnga ding ca thla a cam pengmi a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah Paul nih fakpin a siaherhmi cu a miphun pawl Israel pawl nih an hngalh lomi le an chamhbaumi cu zeidah a si? A pahnihnak ah chim ka duhmi cu the ignorance of his own people. Paul miphun a simi Israel pawl nih cun tah zeitluk in dah hngalh lonak an ngeihmi kong cu zeidah a si? Zeidah an hngalh lomi si? The ignorance of Paul people. Paul minung a simi Israel mi pawl nih an hngalh lomi thil zeidah a si? Cu an hngalh lomi hoi cu na hngalh lo vemi a si ve sual maw ti khi siaherhnak he vun chim ka duh i na Bible ca kha vun zoh ve law caang hnihnak kha vun zoh ta hmanh vun zoh law Paul nih an kong ah tette a khanmi cu an kong ah ṭha tein tette ka kaan khawhmi cu Pathian kha an ṭanh tuk nain an Pathian ṭanh ning hi hngalhnak tel loin Pathian an ṭanh ee ti pakhatnak an hngalh lomi Pathian cu an duh tuk Pathian an ṭanh tuk nain Pathian an ṭanh ning hi Bawipa nih ka ṭanh hna seh a ti ning in an ṭanh lo ee ti cucu pakhatnak an hngalh lomi si tuchun ah hin Pathian na ṭanh bak Laimi hi Pathian kan ṭanh Laimi hi Pathian kan duh A ruang cu zeihmanh kan rak hngalh hlan ah Bawipa vel thawngin missionary an rak ra i Pathian Pathian timi le thawngṭha timi kha a tlangpi kaupi na pommi kan si. Nannih zong Pathian nan ṭanh ngaingai khonh nan van hal i nan i pum dih a sunglawi taktak zan hoi hna cawnnak kan ngei hi pahran cawnnak kan ngei cu zan pahran cawnnak kan ngei tu zan na kha suimilam 12 tiang kan cawng. Zan pahran 12 tiang kan cawng i a ngumi pakhat an i ti ti te khan a i Pathian hi Pathian bia khan ngai kan mah lam kha kan khuaruah a har. Zeitindah zan ṭim tiang Pathian bia ngaih i ngu lo te i Pathian bia ngeihmi hi aw Pathian cu an rak duh taktak tiah kan in ti hna i bia kan vun hal chun hna tikah hin pingpalo lawng te khan nan ka leh dih. Pingpalo lawng te khan nan ka leh dih. A sullam cu Jew mi hna bantuk hoi hi nan si ve sual maw? Pathian hi hngalhnak tel lo khan tong te ṭanh i ṭanh i amah nih ka ṭanh hna seh ti a duh ning i ṭanh si lo khan mah ṭanh sawsawh in a ṭanhmi hoi nan si sual maw ti hi tuchun ah Jew mi hna nih an hngalh lomi hoi hi na hngalh lomi a si ve sual maw? Lailei tete khahnawk tampi um i tete ka vun khan si ahcun kan khua pakhat pa hi Laiphung a rak si. Laiphung a si i zu a rak dap lengmang mi kha si. Laiphung kha a kaltak i Khrihfa phung ah a lut. Ka halmi cu ka pu thi law van ah na kai lai maw tiah ka ti. A ka lehmi cu kannih te hna cu zeitindah van ah kan kai lai tiah kan chim khawh hnga ti. A pehmi cu biakinn chung zongah Baibal ca ka rel bal lo. A chim duhmi cu kan fanu nih tu zing i zoh lo i Baibal carel kha kan ngakchiat lio ah kan rak ngeih pengmi si. Kei cu biakinn zongah zoh lo Baibal carel khomi ka si lo. Thlacam thla zong a cam khomi ka si lo a ti. A chim duhmi cu thawhlawm ca thlacam, hramthok thlacam, zapi thlacam ti bantuk zong kha kei cu cam balmi ka si lo ca kannih te hna nih cun zeitin hen vancung khua cu kan kai lai ti cun kan ti khawh hnga. Iang iang nu te khualei kong pa pakhat pa ka chim ta lai. An khua ka rak tlawn lio ah patar pa nih zingka te a rak ka leng i siapa zaangfahnak tein atu hnu nan kan tlawn ah ka tipil innak le hmatrun ka phorh law ka duh ee. Peng khat kan si cu Cu mi peng pastor pawl nih cun capo khin pu vei mu hmaizarh kan run tikah kan in phorh ṭhan te lai ti khin capo aw sawh khin Kei nih khan ka pa ma cu tipil innak le hmat cu zeiti nak ah dah na herh ka ti. Ka fa ka thi deng cang i van in kan luh tikah kan hung lut lai i kutka ah khan vanmi nih tiket tiah an ka hal lai i tiket tiah an ka hal lai i ka tiket kha pek awk ka ngeih ti lo caah ka tipil innak le hmat an ka pek mi kha khoika dik ka chiah ko ee seher tein a kan hal. A hngalhmi cu kha kan pa nih khan ka thi leng cang ti kha a hngalh. Pakhat. Pahnihnak a hngalhmi cu kan thih hnu hin van timi a um ti kha a hngalh. Van timi pinah hell timi zong um rih ti kha a hngalh. Van in kan hung luh tikah hin hal ding, check ding, tlinlonak a hlathlaitu criteria standard pakhat um ti kha hngalh. Cu van in luhnak ticket cu tipil kan innak a si rua tiah a ruah. A poi na ti ko lo maw? Na ni nain nihnak in rak ṭah deuh ding a si. Kha bantuk lawng te kha Laitlang tar vialte an si. Laimi nih Pathian cu kan ṭanh taktak nain kan ṭanh ning hi Pathian nih ka ṭanh hna seh ti lam kha lam dik kan hngalh lo hi a poi taktak. Kei ka phungchim cu a duh lomi ca cun ngaih awk ṭha lo. Ka phungchim a ngaimi hi cu Pathian bia duh bakmi lawng nih ngaih khawh si. Soinak zong tampi ai tel. Kei cu Pathian bia hi yu yu ta ta tein chimmi ka si lo. A herh ahcun mi zong ṭha tein a piat tein a soimi ka si. Liberal pastor pawl hi Laimi lungmawng vialte hell ah a kan thlah dihtu an si ti voi tam tuk ka chim. Ka pa hi liberal pastor pakhat si. HBA GS a tuan hmasa bik si. Pathian cu an rak ṭanh taktak nain ningcang tein an ṭanh lo i Pathian nih ka ṭanh hna seh ti a kan duh ningin a ṭanh lomi an si caah nu le pa nan kaltakmi vialte a tam deuh i hell kal ding lawng te an si. Ka sian an herh. Hi tluk i a biapi chim awk a tam lio ah hin evangelist pawl nih phung an kan chimh tikah nihchuak lawng tein an kan chimhmi hi nuam tuk na ti rih lo mei? Laimi hi kan poi ngai. Pastor poinak pakhat si. Pastor kan poinak hi area dang te si. Evangelist hi kan poinak hi area dang te si. A si lo veve khan Bawipa hi kan ṭanh i Bawipa nih ka ṭanh hna seh ti a ka duh ning in Laimi nih Pathian kan ṭanh lomi hi Jew pawl nih an rak ngeihmi piahtana pakhat si ve. Bu cu kan ṭanh ngai. Kan Khrihfabu ah pakhat pa um i a ha hmailei vialte hi beuh dih. Kuya kha zeitin dah khai hnga ka ti a hapi hi ta pakhat pahnih tang rua. Kuya kha sawp pi khin a khai. Zu hi a ding peng. Lam ka khat bak khan a vak. Mi nih kan vun chawnh tikah kannih hi bu thar tiah an kan auh cu. Baptist kan si nain Baptist in a kalmi kan si tikah bu thar ten kan au i ma cu zurit pa cun ziah pupa na riri ko maw te khan ka hei ti. Vei mu ka naupa ka thih tiang kan ṭanh lai. Ka thih tiang bu thar caah cun kai pe lai. Bu thar cu ka nunnak dihlak in ka ṭanh a ti. A cu bu thar zu he va ṭanh cu zeidah sullam? Keimah va ṭanh cu zei khin a si rua tiah kuya khat he zu a din i zumawng bu khan kan bu ca ṭanh taktak kan bu ca a ṭanh nan khati bantuk ṭanh kha lih a si. Pathian kan ṭanh tikah hin ka ṭanh hna seh ti duh ning in rak ṭanh hi a rak biapi taktak. Jew mi hna nih Pathian ca thi an ngamh nain an ṭanh ning hi palh ṭanh a si. Moses zong hi an miphun rak ṭanh tuk hna nain a ṭanh ning kha Pathian duh ning a si lo. Ai chawk i Jew mi le Jew mi kha an i si. An i sik tikah a ṭhen hna. Tlawmpal ah Jen anmah Jew mi le khatalei mi anmah Egypt mi kha an i si. An i sik tikah Moses nih a miphun kha ṭanh tuk caah Egypt pa kha a tlaih i a hngawng a khiah i a thah i thesa lakah a vui colh. Cutluk cun Moses in ṭhawng si. A miphun a ṭanh hna nan an a miphun a ṭanh hna ning kha Pathian duh ning si lo. Na ṭhawng tuk ti Satan in na ka ṭanh caah na thazaang vialte hi ram ca ka phum rih hau a ti tu taktak kha kum 40 a khalhter. Pathian minung hna Pathian kan ṭanh tikah hin zeitindah Pathian na ṭanh ning a si? Bawipa nih ka ṭanh seh ti an duh ning hin na ṭanh ve maw? Cucu Jew pawl nih an hngalh lomi pakhatnak cu si. An hngalh lomi pahnihnak cu annih nih cun Pathian dinfelnak kha an hngal lo i anmah tein an tuahsernak dinfelnak kha fehter an i zuam ee ti. Dinnak kan herh ti cu an hngalh nain Pathian nih dinnak a lak in a pekmi hna kha an hngal lo i anmah tein dinnak an i kawl. Tuchun ah hin Pathian hmaika ah ding tein a dir kho hnga dingmi ahohmanh kan um lo. Kan zaten dinnak kan herh dih ti cu kan i hngalh cio lai dah tiah ka zumh. Cu dinnak cu amah nih a lak tein Jesuh ah a kan pek. Hallelujah. Hallelujah. Cu dinfelnak cu na co ve cang maw? A lakin pekmi dinfelnak a si. Cu a lakin dinfelnak a kan pek lio caan ah nangmah tein na tuahmi dinfelnak kha maw nai bochan maw? Jesuh nih an pekmi dinfelnak kha dah nai bochan dih hi Jew pawl nih an hngalh lomi a pahnihnak hrawng kan duhmi hna si. Kan khua kong ṭheo in tahchunhnak ka van lak ta hmanh lai. Kan khua pi pakhat te ka ngei i cu kan pi te cu mi fate sa fel tuk mi si. Ka pi thi lo van ah na kai lai maw ka ti. Ka fa sualnak ka tuahmi ka hngal lo ti. Sual ka tuahmi ka hngal lo ti. Kei cu mi he kai si bal lo. Mi arti zong ka fir bal lo. Kan nih lai lei ah cun arti fir khi sual ngan tuk a rak ruahmi si. Mi arti zong ka fir bal lo. Zeitik hmanh ah tihang ka chumh dingmi kha niruk ni ah ka ṭawh i Bawipa ni ah anṭam zong ka dok bal lo. Sabbath ni ulh bantuk khan Bawipa ni ka ulh i sualnak ka tuahmi ka thei lo ee ti. A poi taktak. Jesuh nih zumhnak bak i dinnak a lakin a kan pekmi kha a hngal lo i amah te nih a tuahmi dinnak kha khon ai tim. Tuchun ah hin Pathian hmaika i na dir ve i miding na si khawh nakhnga ding caah Jesuh nih a lakin an pekmi dinnak hi maw a lakin na co lai maw asiloah nangmah te na tuahmi kha dah khon nei tim rih ti tu chun ah hal kan duhmi a si. Amen. Amen. Filipi dal thumnak kha caan na ngeih ahcun va rel te ve hmanh. Paul hrinṭhannak kong Paul nih tette a khaanmi si. Ka no lio le ka dam lio le Jesuh he kan i ton hlan ahcun mi vialte lakah miding bik ka si i phung zulhnak ah soi awk pakhat ka ngei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh zumhnak in a rami dinnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah ka tuahmi dinfelnak vialte kha caw ek ah ka rel le hmunthur khuahnawm ah ka rel le. Pathian minung hna, khamhnak na co khawh nakhnga ding caah nangmah le nangmah hi hmunthur khuahnawm ah nai rel a hau. Cucu pei kei zong ka piantharnak a si cu. Ka piantharnak ka vun nolh ta hmanh lai bawmtu a si sual ah keimah pastor fa ka si caah dingfel tein a ṭhangmi ka si. Ka ngakchia tein nu le pa nawl a ngai i rian zong a ṭuan peng i rian he a ṭhangmi ka si. Rian a ṭhangmi ka si caah keimah le keimah kai hmuhnak ah hin kan khua van an kai ahcun ka kai lai lonak a ruang ka hngal lo ti ai ruatmi ka si. Bible siang ka va kai tikah ka hawile pawl kha ka hnulei an ṭhu i bia an i ruahmi cu minung nih thil ṭha kan tuahmi lak i a ṭha bik hmanh i puan chatlek bantuk a si a timi Isaiah 64 caang ruknak kha an chim ka theih i ma cu thawk cun keimah le keimah kai bochannak vialte kha a kiak a cat dih i Khrih khamhnak ka co. Tuchun zongah Pathian bia hrawmh kan duhmi cu nangmah dinfelnak te kha maw na khawmh lai i Pathian hmaika chuahpi nai timh maw? Jesuh nih a lak in an pekmi dinnak he dah Pathian hmaika na chuah lai ti te hi i fiang law khamhnak na co ve ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah dinnak kha cu a za hrimhrim lo. Na tuahsermi a ding bik a ṭha bik hmanh kha Pathian ca cun fihnung a si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo dingah cu mi hngalh lonak te vun langhter ka duhmi si. An hngalh lomi pathumnak cu zeidah si tiah cun tlang linak kha vun zoh law Jesuh cu nawlbia vialte a donghnak a si kha an hngal lo i anih nih cun dinnak an hmuh khawh nakhnga ding caah nawlbia tuah kha an i bochan zungzal i Jesuh zumhnak thawngin dinnak hmuh a si kha an hngal lo ee. Nenah Satan nih hell ram a cawh i cu a cawhmi lak i a awngmin bikmi cem lam cu the do and the don't ti si. The do and the don't timi sullam cu the do ti cu thil ṭha tuah law the don't ti cu thil ṭha lo tuah hlah. Thil ṭha tuah law thil ṭha lo tuah hi hrial law van ah na kai ko lai timi lam hi hell thlaknak i Satan nih a awngmin bik cemmi lam a si. Nihin hi vawleicung biaknak vialte hi zei lamthluan in dah an kal cun the do and the don't lam in a kalmi a si. Thil ṭha tuah an i zuam, thil ṭhalo tuah kha an hrial i cu thawng cun van ah kan kai lai a timi lawng te an si. Cu lakah cun nai tel ve sual maw ti hi Paul nih thla campiakmi hna Israel pawl nih an hngalh lomi thil pathum hi nang na ca hoi hna ai tel ve sual maw ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi si. A pathumnak ah hrawmh kan duhmi cu caang riatnak kha van zoh hmanh law good news for Israel people or good news for everybody. Zumtu Israel mi ca kan an si zongah mi vialte ca thawngtha cu zeidah si tiah cun caang riatnak kha sihmanhsehlaw bia cu na pawngte a um i na kaa le na thinlung ah an um ko. Caang kuanak cucah cun kan kaa in Bawi Jesuh Khrih cu kan phuan i kan thinlung in thihnak in a tho cang tiah kan zumh a si siah cun khamh kan si lai ee tiah ti. Kan hnun vun ka zul ta hmanh u kan kaa in kan phuan i Jesuh Khrih cu thihnak in Pathian nih a thawhter tiah kan zumh ahcun khamh kan si. Khamhnak hi a nai te hika na hna le na kaa hin um ko ee ti. Khamhnak hi khi ka tlang ah va kawl a hau lo. Khi ka khin va kawl a hau lo. Hika na hnakhaw le na kaa hin um ko ee ti. Cu na hnakhaw le na kaa ummi cu kan chimmi thawngṭha kha na hna na theih i na kaa bak khan Bawi Jesuh cu Bawipa si tiah phuang law na thinlung in Jesuh cu thihnak in a tho tiah na zumh a si siah cun zei na co lai ti khamh na si lai tiah ti. Pathian minung hna kannih Baptist pawl nih kan hrial ngaingaimi le kan ṭih ngaimi cu na piangthar cang maw kan i ti. Ei, kannih te hna cu tiah kan ti mi kha poi tuk mi si. Paul nih tete a khanmi cu na pianthar khawh i khamh na si khawh nakhnga ding ca na ka na zeidah hau ti na ka in na phuan a hau ti. Kei cu Pathian dawtnak in ka piangthar cang. Khrih nih a ka khamh ti kha zeitindah chim hau? Ka bak in phuan hau. Amen. Tahchunhnak hitin ka vun fianter lai i keimah nih cun ka tong bal lo fawh. Ka tonmi cu hi si. minung tampi nan tonmi a si hnga dingmi le mi tuanbia cun zatlan zong a um ṭheumi cu nungak tlangval an um. An rak i duh tuk veve. Nu zong nih duh, pa zong nih duh. Cun ai tong ding zong an rak si, caan ṭha zong an rak ngei. Asinain an rak i ṭih ma si maw? A ruang ah phunphun ah dik si, ahohmanh kha an rak i sah ngam lo. Kan duh, kan dawt tiah an rak i ti ngam veve lo i an i duh hlan cawng ṭi, rian an ṭuan ṭi, an i duh tuk veve nain ahohmanh nih kan duh tiah khan an i ti veve lo. Caan saupi a kal an kum a kal tikah nu zong kha a duh theng lomi he an i um. Pa zong kha a duh theng lomi he an i um ve. Chungkhar dang dang an va ser i fa pahnih pathum an ngeih hnu ah an i tong i zin i phut. An nu cungah diriam lonak, an pa cungah diriam lonak vete mun an hnu ah an tlanval lio an rak i duh ning hla an rak cawn lio i an khan sa chet vialte kha an phuan ciammam i an lakar ah fa pali veve an um cang. Zatlan dih ko. Na tong bal maw? A theih na na thei bal maw? Zei ruang dah ai duh tuk men sinain an i ton lo tiah cun ahohmanh nih khan kan dawt kan duh tiah ka an rak pau bal lo caah a si. Jesuh zong a si ve. Bawipa, kan dawt, na ka khamh i kai lawm tuk ti hi na chim thiam ve lo maw? Jesuh hi atu i pulpit cung i ka chimmi hi Jesuh nih an sahnak a si. Jesuh nih kan dawt tuk tiah an ti. Pathian hmaika na dir i biaceihnak na luat khawh nakhnga ding ca ka dinnak in kan tuam lai tiah an sawm. An nupi si dingah an sah, an dawt, an kawh, an hlam lio ah hin Bawipa kai lawm tuk tiah na cohlang thiam ve maw? Na ka in Bawipa kan duh, kan dawt, na ka khamh i kai lawm tuk, a lakin na ka khamh i kai lawm tuk tiah na chim thiam ve maw ti hi tuchun ah Paul nih a chimmi hi a chim duhmi cu si. Kan ka in kan khuan ahcun khamhnak kan co ee ti. Khamhnak ah hin ka phuan hrimhrim a rak hau. Bawipa dawtnak in kei cu khamhnak ka co cang. Misual ka rak si nain atu cu miding ah Bawipa nih a ka cohlan cang ti chim hi a rak hau hrimhrim mi si. Hallelujah! Na chim bal maw? Na chim bal lo si ahcun i duh tuk buin zungzal Jesuh he ṭhen khawh si. Pathian minung hna kai khamhnak ka co ti hi a rak biapi taktak. Na thinlung in na zumhmi kha na ka bak in na phuan lai. Fianternak pakhat te Bible ka chung van lak ka duhmi cu a ngakchia tein a mit a cawmi pa rak um. Ngakchia te mitcawmi pa mi mitcaw zeitluk a fah lai ti cu nan zaten an khansa thiammi si. Nan nih cu mitcaw nan hmuh tik zongah khan aw a mit a tlaw nan ti nan kal ko. Minung hi kan i lo cio lo i pakhat nu silo silo mi tlamtling lo na hmu si ahcun e a tlamtling lo na hei ti ei a mit te cu hawi mit he ai lo lo ni ti na kal tak minung hi kan mit le kan idea khai lo cio lo i zei khom man salo ngakchia pa te kha a chuah ka bak na mit a caw i Jesuh le zultu nih cun hei hmu tikah a mitcawtnak kha Bawipa nih a damter. A tawinak in ka vun chim lai. A damter i a damter tikah a mit a rak cawt lio ah khan luṭhuh a pawngkam i ummi Jew Israel mi pawl nih khan na mit a cawt cu zeidah tuahpiak na duh, zeitin dah si na nu na pa tah zeidah na ei tawn bang ia zeitik hmanh ah an hal lo. A mit khua a hmuh hnu tu ah khan an sei vun sa tuk i ra tuah ra tuah bia kan hal tuah kan ti. Ko e ho nih dah na mit an damter, ho dah si, a kong na hngal maw, zeitik ah dah si ti kan hal i i nih tiang khin an hal. A mit cawt lio hmanh ah khan biaruah a tong lomi kha khua a vun hmuh le cangka te khan a kong ka he an hal. Voikhat cu mitcaw nih cun a lehmi hna cu a ka damtertu pa kong hi zeihmanh ka hngal lo ee, tampi ka hngal lo ee ti. Ka hngalhmi belte cu zeidah a ka tuahpiak timi ka hngalh i a hlan ah mitcaw ka si i atu cu khua ka hmuhter cang ee ti. Hallelujah. Mitcaw pa nih Jesuh kong tampi chim awk a hngal lo. A ka damtertu pa hi Messiah a si, a pa Joseph si, a nu Mary si, machim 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 thil a tuah i ti kong vialte kha chim awk a si nain a hngalh ve lo caah a a hngalhmi te cu Jesuh nih a ca tu a piakmi te cu ralṭha tein a chim. A hlan ahcun mitcaw ka si i atu cu khua ka hmu cang ti hi nan sinah tehte ka khaan e. Pathian minung hna tu ah hin Jesuh pa loin nu nih a pawinak kong hi in hal hna ning law kaa thum leng na ka let kho lai lo dah te ka ruah. Jesuh kong in hal hna ning law na ka leh khawh hnga dingmi hi a tlawm te lai. Sihmanhsehlaw Jesuh kong na hngalh khawh lo hmanh ah an tuah piakmi tal hi chimnak caan na ngeih ahcun na chim ve lai lo maw? A hlan ahcun Jesuh kong kei cu tampi ka hngal lo nain a hlan ahcun misual ka rak si atu cu Bawipa nih miding ah ka cohlan ve cang ti tel hi na chim ve lai lo maw? Na zahpi lai maw? Na chim ve tawn lai dah ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Kei zong Jesuh kong tampi chim awk ka hngal lo nain ka hngalhmi cu a hlan ah mah tein miding si ai zuammi ka si nain atu cu zumhnak thawngin dinnak he thawmh vemi ka si ti kha ṭha tein nan sinah tehte ka khaan. Ka chungah Jesuh cu thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah Pathian a biami ka si ti cu khika paoh ah tehte ka khaan i ka chim zungzalmi biatak a si. Nang ta na chim kho ve maw? Na dinnak, na felnak, Bawipa caah na tuah khawhmi thil kan hal lo. An halmi cu Bawipa nih zeidah kei nih ka nunnak kan pek, zeidah na ka pek ti an halmi si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an tuahpiakmi tal hi tampi na chim khawh lo hmanh ah a hlan ahcun misual ka si nain atu ahcun miding ah Bawipa na ka co ve cang ti tel hi na chim kho in na fiang ve maw ti hi ka sia na herh taktak. Cucu kan khamhnak hi hika kan ka le kan hna he lo Thawngṭha na theihmi vialte kha na thinlung in zum law na ka in phuang law khamhnak na co lai. Cucu mi vialte ca i thawngṭha a si ti hi hrawm kan duh hna. Tlang cungah va kai mi sawm nih rul rawl ulh i thlarau kan co khawhnak hnga ding ca holh theih lo in tet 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 holh lung ah hau lo na thinlung khan Jesuh kha zum law na kaan khamhnak ka co ti kha zum law Bawipa nih khamhnak an pek lai. Hallelujah. A dongh hika lei ah hin ca caang caang hranak ah vun ka zul ta hmanh um. Kan thinlung in kan zumh cu thang deuh tein pa pa nan i tel lo nain pa aw van chuak pa tuah seh. Kan thinlung in kan zumh cu dinfelnak caah a si i kan kaa in kan phuan cu khamhnak caah a si. Na thinlung in a vun zumh bak ah khan cu na zumhnak cu Bawipa nih na dinfelnak an cohlan piak. Na kaa bak in khamhnak ka co tiah na phuan ah khin a tak in Bawipa nih khamhnak an pek ee ti. Cunak thawngtha zeidah um ti? Cu ka tuah hau ee, cu ka ti hau ee kan timi vialte hi Paul nih fawi tein a rak kan fianter te hi a pathumnak ah zapi kan dihlak ca thawngtha cu khamhnak hi na kaa le na hnakhaw hi tluk i ai naimi hin khamhnak a um ko ti hi pathumnak ah hrawmh kan duhmi si. Palinak ah hrawmh kan duhmi cu the promise of God, God's promise for everybody. Pathian nih mi vialte ca bia kan kamh i cu bia a kan kamhmi cu caang 12nak ah khan vun zoh law cang 11nak ah Cathiang nih a kan ti bantukin amah a zummi paohpaoh cu an ning a sak lai lo a ti. Greek an si ah Jew an si ah a rum a rum tukmi a dawtnak thawngin ahohmanh an ning a zahter hna lai lo. Caang 13nak a min a komi paohpaoh cu khamhnak an co lai. Hallelujah. Hallelujah. Zei background dah na si? Na nu ho dah si? Na pa ho dah si? Cathiam chung nan si maw? Mifim chung nan si maw? Nanmah chung i mibon chung maw nan si? Mibon lo chung ti kha Bawipa nih hal a kan tim lo. Hallelujah. Hlan lio ah hin Laimi lak zong ah thleidannak tampi um. Mithur, mithiang, salphun, bawiphun tiah khua sa ve mi Laimi kan rak si. Laimi phung le ningcang tein a kalmi kan rak si. Makha lai lio ah khan khua rak sau selaw kan nih pawl he tam deuh hi salphun kan rak si. Bawipa ṭhat khawh ning sal sal vialte kha hloh piak dih kan si cang i ai ruang tein Hlan lio ah cun mithur an rak ti hna. Mithiang kan si an rak i ti. Kannih cu bawi phun kan si an ti. Nannih cu chia phun tiah rak ti a si. Kha lio ah khan khua rak sa ve law a rak fah khawh ning cu a mak taktak ka si. Bawipa ṭha kha thleidannak puanzar vialte kha Bawipa nih a kan thlehpiak dih. Amen. Amen. Bawipa nih kha thleidannak vialte kha a kan thlehpiak dih. Ahohmanh Jesuh min a aumi cu ka khamh hna lai. Jew na si zongah, Gentile na si zongah, na background a ṭhat zongah, ṭhat lo zongah, mifir na si zongah, lainawng na si zongah, mibon na si zongah, mibon lo na si zongah, Jesuh a aumi paoh Bawipa nih a hlaw bal hna lo. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh na khua a thlum taktakmi cu misual nih Bawipa nangmah kan herh ko ti kan auhmi aw nakin a thlum deuhmi aw pakhat hmanh um lo. Jesuh vailam an ta lio caan ah a kehlei le orhlei ah misual pahnih an um. Misual bikbik veve Rom ram chung i misual bikbik veve kha a ke le orh ah an khenhmi hna a si. Khattalei pa nih khan a tho Bawipa keimah bantuk lumei pawl hi cinken awk kan ṭha ve maw ti a hal. Keimah bantuk mi ṭhalomi chuahpi unau zong nih ka u ka nau tiah tanpi dirpi ngam lomi mi bon lo pawl hi na thinlung ah kan min ṭialnak um ve maw? Jesuh nih a lehmi cu nihin ah keimah he paradis ah kan i din ṭi lai tiah a ti. Mah lio ah hin an thir an khenhnak hi phoih kho hna sehlaw an i kup hnga i an in ham hnga i lunglawmhnak mitthli a luang hnga. Jesuh takpum in thisen vawlei i a dor a tlak hmasa bik i a takpum i thisen a chuah a khamh hmasa bik mi hi Rom ram chung i misual bik cem bak kha si. A ruang cu Jesuh hi misual i kan hawikom ṭha bik a si. Jesuh hnakhaw a thlum bikmi hi vacung paduh pa kip he khu a sami mifir lainawng aw ko hi Jesuh hnakhaw ah a thlum taktakmi a si. Na aw hi a caah a thlum ve men ko lai kaw au ve hmanh. Bawipa, Khrihfa ka sinak a sau tuk cang. Tawa na yan Khrihfa ka si. Ka ngaih tawk te thawhlawm ka pe. Ka lut ka chuak ve nain hnangamnak taktak ka ngei lo. Ka chungah thlarau in khua na sak hi ka khan sa lo caah atu cu nangmah ngaih taktak kan duh. Bawipa, ka nun hlun vialte hi keimah zong nih ka thleng kho lo. Hmailei zong ah hin ka fel hlei lo, ka fel hlei lai lo i ka lung a dong tuk cang i matining ti hin cohlan awk ka ṭha maw tiah Bawipa ko ve law Bawipa nih nangmah bantuk miding kho lomi hna caah vawlei ah ka ra na sual leiba vialte kan champiak dih cang tiah an ti le hallelujah na sualnak hi na philh kho mei na ngakchiat lio na tuahmi vialte kha na philh kho mei na upat hnu zongah na philh kho mei na vun ruah tawn tikah na thling a zat caan um maw mi thil na firmi tete lailei na um lio i mi thingthei na firmi vialte tete kha mi mongkolong le mi theithu na firmi tiang hmanh kha na philh mei nan hawile he nan rak i kheuh dih kha na philh mei philh hlah mihrut kan si lo cu te kan thluak hi Pathian nih a ṭha bikmi memory a chiah i zeihmanh kan philh lo sihmanhsehlaw nangmah hmanh nih na philh khawh lomi sualnak hi Bawipa nih a thisen in ṭawlpiak dih an duh. Hallelujah. Hallelujah. Na sual leiba vialte champiak an duh i cu an champiaknak hnga ding cu Bawipa ka sual leiba na ka champiak tiah lunglawmhnak he au ve law na sual vialte a senmi ka horha bantukin an thianter piak lai. Hallelujah. Na sual ve lo maw? Misual mi nih cun Jesuh an rak kawh ṭung. Nang le kei tah misual kan si ve lo maw ti hi tuchun ah fak piin siaherhnak he sawm kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah hrawmh kan duhmi ah hrawmh kan duhmi hna cu the need of preaching. Thawngṭha chim hi zeitluk in dah a hau? Caang 13nak ah ahohmanh amah a komi paoh cu khamh an si lai ti. Caang 14nak ah Zeitindah an kawh khawh lai? Zeitindah an zum lomi cu an kawh khawh lai? Zeitindah a kong an theih bal lomi cu an zum khawh lai? Zeitindah phungchimtu lo cun amah cu an theih khawh lai? Tiah a ti. Cucaah hika Cathiang ai ṭial bantukin thawngṭha chimtu hna ke cu zeitluk in dah ai dawh. Canglei suinak ah zumhnak cu a bia theihnak aw a rat caah thawngṭha chim cu a biapi ko ee. Pathian minung hna thawngṭha chim hi a biapi taktak. Kan ram hi ai thleng lai tlawmpal ahcun Bible siangkai zong an um ti lai lo. Ti cu fiang mi si. Cun Bible siang kan kaitermi hna zong kha kan unau rual lak i cathiam lo cem, mi bon lo cem kha Bible siang ah kaiter peng si ti cu nan zaten nan theih. Nan khua cio zong ah Bible siang a kaimi hi muisam zong ah hawi a bang deuh lomi, cacawnnak zong ah hawi a bang lomi, pumrua zong ah ke aw dang zong ah ngei lomi, khua chung i mi bon lo deuhdeuh paoh kha Bible siang kan kaitermi hna hi Laimi kan concept, kan khuaruah ning thlen a hau bakmi si. Kei ka fapa upa bik cu a ngakchia tein Pathian rian na ṭuan lai kan ti. Tanghra a lim, kung fu pali a kan hmuh piak. Awal siang kai lai. A timi cu ka pa tanghra von on i kung ṭhu ṭha deuh i von hmuh ka duhnak hi kung ṭhu ṭha deuh i kan vun hmuh tikah Pathian rian ṭuannak ah makhakha zatlan te kha ka duh ti Pathian nih thluachuah pek kung ṭhu pali he a kan on piak. Bible siang kai lai. Ka fapa, ka fale lakah kai bochan bik cem kha Pathian rian a ṭuan lai. Fapa hniang te ka ngei rih i cu zong cu Pathian rian ṭhiamṭhiam a ṭuan lai. Pa paohpaoh Pathian rian ṭuan ding. Kannih family principal mumai kan ngeihmi cu pa paohpaoh Pathian rian ṭuan ding. Nu tu cu nu le pa nih khan chiahpiak phung si lo. Va an ton a si siah cun an va le bawmtu an si awk si. Cawn na duh ve ma ma cu phung cu. Nu cu kanmah ta si lo caah pasal hna an ton sual cun an va le ṭuanmi paohpaoh kha an va le tang te i dawr i an va le ca nupi ṭha bik si kha ka fanu le ca ka duh bik. Fapa le cu cu anmah nawl si Pathian rian ṭuan bak ding. Zeilam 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 in Pathian rian ṭuan. Kei fapa Bawipa na ka pek ahhin hrin sawsawh in ka hring hna lo. Tinhmi he ka hring hna. Hai sakawl men men ding ah lung ka hring hna lo. Cacawng sawsawh men ding ah hring lo. Pathian bia chimtu bak ah ka hrinmi hna cia. Nang zong va na ngeih ve sual ahcun rak ti ve te. Bawipa, fapa na ka pek ahcun na rian ṭuantu bak ah tiah fapa dawh taktak an pek lai. Kan ram ai thlen siah cun pa vialte company contractor tuan dih le ramdang an kal dih le a hlan ahcun Laitlang ah hin ralkap an rak lar cem. Ralkap pawl hi Kawlram an hung tlung i ralkap khuate hung tlungmi khuate nih chawp on khuate nu vialte hi varanda an rak dir dih ti si. Varanda kan rak dir i mah kha ralkap pa kha ai hun chawk i mah khan a kal pa khan a zoh hna i ka pa mi khi ka duh a ti paoh kha rak ṭhi te rak kal si. Zei ruangah ti cun Lainu nih an rak vat khawhmi vialte lak a sang cemmi cu ralkap vat ka si. A ruang cu ralkap an vat siah cun lo tho an luat facang buh an rak ei. Mah cu Laimi bahuah kong nan chim hna. A vun changtu ah khan ho dah vung lar ve hoi cun tinbaw ta. Tinbaw ta timi cu tinbaw i kum tin kum chia khin si. Asinain ramkip an kal tikah dolan phaisa an ngah tikah an vun ngui ṭha tuk i tinbaw ta ti paoh ahcun tinbaw i a chuakmi fa khin dah Laimi nih kan rual rual hna. Tinbaw ta nih nu an hal hna an tlolh timi hi kan hna nih a thei bal lo. Phaisa kan va tinak si. Tlawmpal a hung lar ciammam i pastor hung lar ve. Ka van ṭhat ning cu pastor a lar lio bia kan nu hi kai rak hmuh sual. Ei atu hi pastor kha a lar hoi lo ciammam i atu lio ah hin rak tlangval ning law kan ih hna nupi ton ding a fawi bak lo. Pathian nih a ṭha tuk i pastor a rak lar tuk lio Mirang holh thiam Hakha hrawng i an um lo lio ah khan broken English a rak chim khomi ah khan kai rak tel. Fiang tein ka chim. Hakha boruak cu keimah nih khan ka theih i mu. Ka hung tlun ah khan Mirang holh thiam tuk ah khan an ka ruah. Ka Mirang holh cu broken English a si. Pathian rianṭuan ka si tikah bawngbi zun hi a tlangval mi ka si ka cu zun hi te ka a pahnih te ka ti khan calendar te khan a thleng mi si. Sika na ngei bak mi ralrin tein khuasa mi ṭhut lai ah ṭhutnak a hnawt mi ka ciu ceu tein khuasa mi ka si. Ka tlaih ko an ceih te. Ani cu thil kha zingzang ai thleng bia phun phun. Ai lak ka ti bawngbi zun hi he ka tlaih ko. Ka tlangval chung hi jacket pakhat lawng ka ngei. Angki jacket pakhat lawng ka ngei. Sin sui yong te rak si thong thum na zanga rak si. Ka u nu nih rak ka cawk i macu angki rang te he cun ka tlangval chung vialte a thiang zung Makha rak thiam tuk ka sa ne. Tlawmpal ah tu cu pastor kha vung lar tu cu a lar ti hoi lo i ho dah lar cun ramdang i Malay in UN kha dang ah a cang i US ah tu hnu thla thum ah a zuang lai tiah cun Aha um lo um lo zong biapi lo. Zan khat ah thawl zeizat a din zong kha ka yu kan seih ti lo. Ramdang US kal ding a si siah cun van ah kan kai pi lai tinak hmanh khin Lainu nih kan duh deuh hna. Laimi nu zong cu US kal le ram ṭha kal cu na duh tuk ve. Nan mawh lo kha talei cun nan nu le nan pa san kan tlai lo i cycle zong kan in cawkpiak kho hna lo. Barbecue zong nan lungdun kan in pe kho hna lo. Thilpuan zong kan in cawkpiak kho hna lo tikah buh le sa a tamnak hmun i va ngeih cu nan duh hi nan mawh lo nu cu thangei lomi nan si caah makhan nu i nan mindset cu si. An vung ka le Malay an phak khan an i hmuh ning le an i vei ning kha ai van luai deuh i sinah US kal tiang kha cu an i hne hram hram i US airport an vun phak i zan hi thum ka an hmai Laimi nu zong hi nan rak ṭha lo. Nan rak kan duh piak hna hnga lo ding a si si ahcun a tar te khan si kho lo rak kan tiu law midang deuh kan kawl hna. Nang US kan in phakpi cang hnu ah khan na kan tlik tak lai. Atu hi US i a phanmi nu tampi nih an vale hi an duh ti hna lo. Nupi lo i ummi tam An um a har tuk i company rian an ṭuan an lak kha ṭha tung motor lak pipi nih cit an pawng a ṭhutu hmanh an nei lo inn leng ah khan i khol na khol an phei tuak a zumi US ah tor an um cu lak i Macau in an mah lawng an um zong hi zeidah thazaang pek kan duhmi hna si te cun Atu a vung larmi cu ramdang kal a lar. Zeidah vun langhter ka duh cun thawngṭha chimtu an lar ti lonak kong ka vun hrilhfiah duhmi a si. Atu na cun Bible siangkaimi hi an um sasai ti lo. An i phuak dih cang. Atu a vung lar hoimi cu US a kalmi nakin zeidah lar deuh hoi cu company a ngeimi kha contractor JCB ai hre biapi ṭheng pahnih pathum an i chia ahcun ṭheng pakhat cawk poah ah nungak pakhat ṭheng dang cawk ah nungak pakhat nungak cu kalnak kip ah tor Laimi nu le boruak um te ning kan van hrawmh hna thawngṭha chim hi a lau lo chin lengmang lai i atu hnu in a ra laimi kum sawm nga hoi na cun pa phungchim hi um ti tuk dawh kan si. Thawngṭha chim lo cun khamhnak hmuh khawh a si lo. Zumhnak cu theihnak lawnglawng in a ra. Zei theihnak in a rat? A bia chimnak theihnak lawnglawng in zumhnak cu a ra. Na zumh hnu lawnglawng ah kawh khawh si. Na kawh hnu lawnglawng ah khamh khawh si. A hram cu thawngṭha chim hi si. Paul nih thawngṭha chim cu a hau ko ee ti. A thih lai ah Timote bia cahmi cu kei cu ka thi cang lai i a hngawng an cik lai tiah bia cahmi cu a fapa Timote kha kei cu ka thi cang lai i caan a rem zongah a rem lo zongah a bia kha na run chimh hna lai ee ti. Zeidah na chim hna lai? Preach the word. A bia kha na chim lai. Not just your opinion. Na ruahnak si lo, na thought, na concept si lo. Preach the word. Pure word of God. Pathian bia thiang bakmi te kha ti cawh lomi te kha na chim lai. D.L. Moody nih tette khan cu mipi hi an duhmi pe hna hlah u, an herhmi pe hna u law ti. Nan herhmi cu capo vawlei thil a si. Sihmanhsehlaw cu capo le vawlei thil kha nan duh nain nan duhmi nak nakin pek awk a simi cu nan herhmi tu kha nan in pek hna u sih. Pulpit cung hin Pathian biathiang ti cawh lo bak hi in thlen hna u selaw zumhnak na ngei lai cucun khamhnak na co lai. Paul nih a timi cu cucah cun thawngṭha phortu hna ke cu zeitluk in dah ai dawh ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Ke vialte lak ai dawh bikmi hi thawngṭha phortu ke a si. Ke kong tlawmpal kan van hrawmh hna lai. Kalaymyo ah khin holhlet ah ka vung kal i ngakchia a zohmi hna pawl kha Mirang nih tinṭan an pek hna, upatnak an pek hna. Cu upatnak an pek hna hna cun cu Kalay ngakchia zohmi hna pawl cu upa pipi khat khin an ṭhutter hna, kum 40, kum 50, kum 10 kan ṭhut. Mirang pawl nu he pa he Mirang taksa cu nan hei theih i tawvel thar tete khan liang ah khan an i bah. Pakan lung an lak i Lai ke ai thing bantuk simi pawl kha a hnu le hmai hmanh ai thei sasai lo pawl kha an vun cawl hna i bo ah khan an vun cawl hna cu Lai pacang ṭhaṭha tan por i tiatia simi a ke vui ke bantuk simi an celh bak an tok thluahmah. Mirang an ke an vun cawl hna an ṭah an i khua bak si. Bengh len le tuk len i a ṭap kho lo phun khi an ke an ṭawl hna an celh bak lo. Ka zumhnak ah an nupi le zong nih khi ṭawl bal lomi an si lai tiah ka zumh i an ke hi mi zong nih an tongh piak bal hna lomi zong khi si lai cun Mirang cu kan nih vanmi bantuk ah kan ruahnak kan upat tukmi hna kha an vun i ṭhum i ke ṭawl cu rian vialte lakah rian te nau ngakchia bik nih tuah dingmi ke ṭawl kha an vun tuah tikah khi an khua an herh ding an celh bak an mitthli kha tla. Zeruang an ke an ṭawl hna te cun nan rian ṭuanmi hi kannih nih kan tuah khawhmi si lo. Kannih thatham cu phaisa tlawmpal tete kan in kuat hna. Ngakchia nu le pa a ngei lomi hna a zohtu hna nan si caah kan in upat tuk hna tinak an ke an ṭawlmi hna kha si. Vawleicung bawlung chuih i a thiammi kha na ke a fim tuk an ti hna i laksawng an pek hna khan sui keden an pek tawn hna kha. Bawlung chuih thiammi khi ka zoh hna i an thiam ning khi hnulei te hna khin khin an vun chuih i a dongh te hna kal ning a theuh te hna an theuh ning ka zoh tikah keimah chai cheihnak in an ke bawlung an chuihmi khi a ding deuh. Chai puting la ṭha te ka cheihmi nak nak hin bawlung chuih thiam in an chuihmi khi a ding kho taktak. Kan inn ah bawlung kan chuih tikah kan ngal le kan kan chuih. Kuan fang bantuk bang bawlung an chuih khawh caah vawleipi nih laksawng upatnak a pek hna i na ke hi a fim tuk caah sui keden kan in pek an ti. Sui keden laksawng tawn. Bawlung chuih a thiam tukmi ke hmanh kha vawlei nih sui keden na pek a si siah cun nunnak benung a phortu ke hi zeitluk in dah van in kan tlun tikah hin ke vialte lakah ke dawh bik a sinak hi kan va hmuh te hnga. Thawngṭha chimnak tel loin zumhnak ngeih khawh a si lo. Thawngṭha kan chimh lo ahcun theihnak a ra kho lo. Theihnak um lo ahcun zumhnak a ra kho lo. Zumhnak a rat lo si ahcun dinnak hmuh khawh a si lo. Dinnak kan hmuh lo si ahcun biaceihnak luat kho dingmi kan si lo ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duh hna i nifate na lungtor ah hin zeidah na lung nih a tor hnawhchanmi, na lung na theihpimi, it loin na ruahmi hi zeidah a si ve tawn? The heart beats of Paul. Paul lungtor cu Israel mi hna nih khamhnak hmu hna seh ti hi a lungtor a si. Israel mi hna nih an tlinh lomi hna hi na tlinh lomi si ve sual maw? An baunak hna hi na baunak si ve sual maw? Thawngṭha Paul nih a hrawmhmi hna cu khamhnak cu nawlbia um lo, ka tuah e tuah lo ah ti um lo. Hi na ka le na hnakhaw ah hin um ko. Thawngṭha na theihmi te kha zum law na ka in chim law khamhnak na co ko lai a timi hi i tlaih ve law nihin hrimhrim hi Khrih he nan i ton ni si ve hram ko seh ti hi siaherhnak nganpi a hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen.